Ngawuthiz Mawelele with Heartbreak Story imizuzu masiyenzi beyi-19 ngoku nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi ka-12 o'clock sadungena sakubulisa wethu sikwamkele bado fika sesiphuma thina kodwa ke ayizocima iredio xa siphuma thina ngo-12 because Zizo noBusi bazabe lapha ke bona ke from 12 up until 3 o'clock so keep it locked to 90.6 98.4 napha ke ku-99.9 nditshilo ke nathi ke before sibe siyofika phaa ke ku-what's for lunch quickly nje sawuncokola ke with isikolo andiboni kakuhle ke phaa kude andiboni uba sithini esi sikolo sibhalwe phaya sincokola nesikolo siphaa ke nawa Queenstown Studios sive into yobana bona babekwa yintoni na ekomani namhlanje. Mem, kunjani namhlanje? Siyaphila msisa Zakhondo, kunjani kuwe? Siyaphila nathi enkosi. Mem ngubani yena? Ndingubongiwe Joseph, member ka-Grade R, AWR Sondlo Primary Izibeleni. WR Sondlo Primary School. Oh, ewethu kutheni nizise abantwana edolophini namhlanje? Sizise apha uGrade R noGrade 3. UGrade R ke Okay. begraduator. So namhlanje ke ngoku sizovuyisana nabo kuba beperforme kakuhle unyaka lo wonke. So sizobakhupha ke sizobabonisa indawo. And then sinaye noGrade 3. Now umuntu okuGrade 3 xa epasa uGrade 3 uyaphuma kwa-foundation phase uya kwa-intermediate phase. So sizocelebrate bonke abaka-Grade 3 as well. Okay, that is very much nice. So xa siphuma eVukani sibheka kweliphi icala? Alright, siqale saya eLawrence de Lange Game Reserve, saza Okay. Vukani. Xa siphuma eVukani sizawuhamba ke siyofumana i-breakfast yethu eSpare, then siye emuseum, then sigqibele eSunnyside ke ngoku apho siyodlala ku-jumping castle, sonwabe kumnandi kube yiloo nto. Okay, sine 2 minutes nje mem. Bakhona abayi-2 esinoncokola nabo nje quickly. Bakhona abafuna uthetha ereyidweni? Hi, unjani? Ewe, Unjani mntana? Meleni njani? lweni, Unjani? lakho njani? Ndiyaphila nami enkosi Akhondo. Igama lam ndinguChuma, wena ngubani igama lakho? Amamkele Mbasha. Okay, ufunda ugrade bani wena? R. Grade R ne? Okay. Enkosi kakhulu ke ndiyabulela ngozosibona wethu ereyidweni yeva. Yes, All right. Khona omnye futhi can you take someone from grade 3? Yeah. Hi Papa unjani? njani wena? Ndiyaphila nami enkosi. Ungubani igama lakho wena? Ndiphile. Indiphile. Indiphile uzaba yintoni xa umdala wena? Ndiphile bhani. Uzaba yintoni xa umdala wena Indiphile? Fundela zawusebenza kwiindaba. Oh, tshini. Hayi bo ntombi masimqhobeleni izandla. Hayi masimqhobeleni izandla. Uzawufunda indaba wena ne? Okay ke mntanam, enkosi kakhulu. Ndiyabulela ke wethu ngozosibona. Sine 7 seconds. Ukhona omnye esinomthatha futhi? Masathi ukhona omnye ufuna uthatha? Bayoyika. Molweni, Molo ndoda unjani? phila kho njani? Ndiyaphila nam. Ngubani nalo? Lunje. Lunje, wena Lunje uzawuba yintoni xa mdala? Indiphile uthe uzawuba ngunondaba yena. Wena uzawufundela uba yintoni? Dentist. I-dentist. Ngicela nimqhobeleni izandla. Tshini, jonga ke Lunje, kukhona umntana ebelapha ngoLwesithathu naye uthe ufundela uba yi-dentist. So kule veki sesine-dentist ezi-2 ezizileyo apha estudio. Enkosi kakhulu ke bantwana bam, ndiyavuya wethu ngobana nizosibona estudio. Nonwabe ekomani, mamelani ke sendivile into yobana nizawuyotya phi. Nizandibekela ukutya ne? Yes, ma'am. Okay.
Okay, ndizawuza ke ndivile uba kuthiwa ilantshi siyitya phi namhlanje, ndilambe kule ndawo endikuyo. So I'm gonna make sure into yobana ndiyeza xa sizotyana ilantshi nam ndityeni ilantshi sihambe soxhumaxhumana sonkeni phaa kwi-Jumping Castle. Enkosi kakhulu ke nonwabe ekomani, ningatshi kakhulu lilanga niyevana. Thank you so much ke, ndiyabulela babayini. Bye. Ngani app? Ufuna ukumngqwelela ilantshi emnandi namhlanje.